Ayan, arin nga ni. Maray pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdangog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan pangudtuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makiklaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning, good morning! I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. I'm gonna knock on your door, call out your name, wake up the town, you'll see. I'm gonna hoot and howl. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Ako po si Mardela, dahil ibang salit sa napirotihan. Alipat lang po ribanan hanggang 11 o'clock lang po kita. Tawebis ko niyan, pecha 17 sa bulan po kan Hulyo 2025. Pag Webes, How can I hope? pag alas 11 papasok po ang ating mga friendship from DNR Regional Office number 5 para po sa indang programa. Kapalibutan ta at amanon ta. Para po ma-update kita ka mga programa You don't come out. para mapakantamanan ang sa itong kapalibutan asin sa mga regulasyon ay pinagpapautugman kan sa tuya po ng mga partners, particular kang DNR para po sa tuya pong pangataman sa kapalibutan. Kumusto ang mga kababayan po niya to sa iba-ibang parte kan nasyon asin sa ibang parte kang kinaban sa inmang kamo sa mundo. Ini po ang Aramon Yato program sa Radyo DCGB 729 kHz sa bitang ka mga radyo. Nadadangog dahil sa DCGB YouTube channel sa DCGB News Online Facebook page. Nadadangog man sa bagay kang cellphone, mga tugang, sa bagay kang DCGB Live app. Good morning po sa mga birthday celebrators. Happy birthday. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Yeah. Duman po sa mga kababayan ta, may pinagbarantayan kitang mga maraot na panahon, no? Pantulong bagyo na naglaog sa Philippine Area of Responsibility. Ang pangalan po Krising. Auring bising Krising. Ano may ingis sa dulo adi. Di halos kasudma pa may nagtiripo na. NDRRMC bandera na ng blue alert. So mga MDRRMOs, PDRRMOs, nagbandera naman ng blue alert, including DSWD. Pagkatapos, nagkaigo na ng mga pre-disaster assessment ang statuya po ng mga MDRRMOs. Halos preparado lang, kumbaga praktisado ito na ngayon. So, taga-sasana kampayo, pag kang mga kabayan tayo, mga nadadiskwido. Okay. Pigbabantayan ta, mga tugang, anong mga magiging development kan paghiro kang bagyo. Okay. Tanya ako sa tuya recently, yung sa 5 o'clock. Pero may nakuha ko sa newsfeed ko, sa bulang kristal ko, may luminataw na igong siyam na lugar na ipinairaram na kang pag-asa sa signal number 1. Piganap ko kung may gawa sa Bicol, dahil man ako nailing digde. Sa alas 11 na bulletin kang mag-asa, maluwas po yan mga tugang. So mamaya patawagan lang natin yan kung di makapasok doon kina Sir Bert at saka kay Ma'am Gina Ritter Lisa alas 12 ay di duman po sa iskaramusa ni Mama Angel, ni Baby Angel. No? Okay, sige, rangkadaan na po ng istorya, tango niya pong aldaw.
Mga tugang may mga okasyones, na pinagbabaran ng mga pag-iribat, ha? Kunin muna natin ang report, ali po dyan sa luwas sa pagi po ni Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nasalita. Chief Jim, good morning, please come in. Yes, Director maray na aga sa mga parantaway. Medyo nagkukusog na uran kumpara ka sa bagong pag-report niya itong pagka sa programa ni BB. Aha. Medyo durdang kuros na may gabat na. May doon-doon. May doon na ang bagsakan na uran. Kaya abiso niya ito sa mga nasa harababang lugar, harani sa pamitisan kan bulkan, medyo maikmat na. Although aldaw pa man. Aha. Ngunyan, nakahuro niya to sa mga opisyal kan na Irrigators Association duman sa San Agustin sa Libon, Director Mar. Si Sir Romulo Dilima. Aha. Lakulaunan kahaditan ninda sa araw kay ning mga nagaabot na ang bagyo sin mga makukusog na pag-uran. Dahil lang so halabaon, halangkaw na diki, duman sa San Agustin, haros mga 300 metros ang laba. Pagkatapos, minaokupar inikan purok 1, sundo purok 6, ka nasabing barangay. Daiman kan bagyong Kristi narangka ito kaya nga ni binaha Sulibon. Okay. Maginduman sa sentro sa munisipyo. Linaog ito kan baha. Ngunyan bako imposible na mangyari giraray ta nangyari pala na Director Mar itong so narangkang diki trinsira man sana mga sinakong baybay daga an kinaramada tangani tabang katarabang na digdi so barangay residents so mga ahensyas kang gobyerno DPWH munisipyo Nagsanbaging. Sandbagging mo na temporary solution ta dahil man dahil ni basta mapapairahay kulang pundo ang Nakulang kaipuhan. pundo. Baka nga ni dahil man nakasabay na pundo ang pang 2025. Yung nga ni ang gustong maipaabot ni Sir Dilema kaya pinaabot sa to na may hapot sa DPWH region kung ano nakasabay lamang ini sa 2026 budget. 2026. Ayan. Sa kunda dahil perming nasa dilantiran nin pagbaha an Libon tawans na nabring ka ini Kabilugan River pati an nagaagi digdi Aha. Bicol River Basin tabi Director Mar Aha. once na narangka itong sandbags ang tubig bako na madalagan duman sa mayor na salog. Ayun. Total ma-deliverar pa man lang kan 2026. Na-approve ang po na so NEP. Di bantayan niya ni Congressman Adrian Salcida. Pag na-bring ka ito, dalagan ang tubig duman sa mga makabasa. Malaog giraray duman sa mga umahan. Tapos sa Balik mga sa munisipyo. tanuman, adi. Batang nagtaranom na mga iniktaryang kabasan ang nagkataranuman kan nagihingawa man baya sa mga farmers. Iyan, na mga di kita. Nagkataranuman. Kung mabring ka ini ngayon, papaano na? Iyo, sana ba ko man makusugang ang bagsak Sana ng nga ulan. ni. Ta mga as of ngunyan sa 17, ang abiso kang pag-asa is mga nasa 50 to 100 millimeter. Bako masyadong Ang problema, nakula. palawigon pa baga purabir magabutan kundi- mga bear. Kundi, may katakod baga na salog na pasiring sa kamsur. Igo Di kon makusog sa kamsur, ang dalagang pasiring dyan. masuro ini masuro dyan sa lugar na yan. Yan. So, Yun talagang- yan ang sitwasyon tabi, Director Mar, na baka lamang madangog kan mga nanunungdan na opisyal, DPWH, yun yan ang gustong madangog, may mapakaray lamang ang lugar na nita. Dahil grabe ang piligrong dara. Iyo. Ako sa naman digdi sa barangay, kundi bilog na pasiring duman sa munisipyo ng mga barangay. Pati yung hanap buhay, pati yung pagkaon ka, apektado. Apektado. Kaya dapat ang priority talaga yan. Correct. Okay. Yan tabi, Director Maran, sa ito yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Chief Jim. Pabantayan natin yan at saka follow up natin yan sa DPWH. Isabay nyo yan. Tanganin na mag-ariglado kita. Bueno, dugang ng istorya, Baby Angel Mustasa nakatutok. On assignment makatugan dyan po sa groundbreaking ceremony dyan sa Barangay Humapon. Yan, Baby Angel, please come in.
Yes, maray na aga Sir Mar, maray na aga sa mga parastabay. Yaw na kaligdi sa Humapon High School, kung sa libon na ining ground breaking kang maises as in school building. Nakaabot lang Sir Mar ni Congressman Elizalde ko kana ako Bicol Party List kung sa insaan magiganap sa groundbreaking ang unya na pag-aaga. Pero present rin Sir Mar, si former Vice President Congressman Joey Sarkisal Sagat, yang naging si Mayor Hisham Ismail nakapaguling ni Sir Mar na information nasa ining two-story school building na ini na pinagpunduhan ni punduhan ni Sir Mar pinag-isa na makakuha ni kana ako Bicol may pundo ni Sir Mar na nasa 38.6 million and then ining MICES na ini igwa po ni ito na 70.3 million pesos. Kung sa insabi digdi sa press release ni Victor Satuya Primero, ining makakatabang ining marahay tanganing madi-contest itong numero kan mga estudyante digdi sa Humapon High School. And then sa kunyan sa medyo maulan na sitwasyon digdi pero dagos ining aktibidad digdi sa mga pinakadakulang sa mga Kunyan po Sir Mar, nagpunta po Sir Mar na mensahe ba ni Congressman Elizalde ko kana ako Bicol Party List. Mayor Hisham Ismail, Governor Congressman John Pansela, SPP President, Bicol, Marlon Andes, PSDS Danilo Llarena, teaching and non-teaching personnel, and ang satuyang mga estudyante sa Umapon, former Pudong Barangay BJ Ariola and other barangay officials, and of course sa tutuyang mga sa media and ako Bicol volunteers. Mahal na aldaw po sa Indogabos. Inot agad ako sa indong pasensya dahil na-late po kita na abot naman po magpa-VIP pero sa totoo lang hali pa po kita sa Misibi, sa Bakakay dahil pa po talagang building permit ang sakuyang harong na ipapagibo sa Legazpi. Almost 5 years na yan naantala. Same kaining sa tuyang MICES. Almost tulong taon po ining pigpapaharang kung nagibo po yan sa eskwelahan, nagibo sa kuya, how much more sa mga kasereditan na may color coding. Okay? So, hopefully, sa pamamayon ni, and thank you, dahil igwana po, nadagos na po ining MICES. Tama ba? Almost 2-3 years na ini. 2 years. Ma-expire na ang pondo. Maraming nga ni, salamat sa Diyos, nanggana si Mayor Ismail. Kung dai, wala po kitang pinakadakulang MICES or evacuation, at the same time training school, and at the same time health, igwa po ining diagnostics na hopefully mapadagos, magibo. So, kaya naghahali pa po ako sa Bakakay
pasiring digdi. Medyo mauran and nag-iingat kita pagpadalagan. Anyway, aside from that, ako'y naugma on the way digdi. Nagiyan ta so taisan, puro taisan, dakulaon na bagay. Iyan po, saro man iyan sa medyo na delay dahil bako dahil sa but because of the issues na iyan road to nowhere. Ngayon, dakulaon po bagay, grabing kritisismo, same kang boulevard, but there's always a political will. With a political will, nadagos po yan na boulevard kung narumduman nito kayo ito, igwayan ki mga rally-rally. But when dahil kita nagpapadara sa mga criticism, as long as aramtang tama and dapat gibuhon, iyan pong boulevard, pigpangiturugan tayan since 2006. Ang Satuyang International Airport since 1998. Satuyang pigpangiturugan iyan. But then, nadagos po iyan. Ngayon, naagian taman sa cruise terminal. No? Ongoing na po yan. Almost 3 years na pigigibo. Siguro naman, in the next 2-3 years, pag iyan yaon na mailinido, dakol na po kitang mga foreign tourists na iyan, since 1998, pigtataramta, we're going to put Legazpi Albay in the map of tourism world or in sa buong mundo. We'll make it, and na-imagine ko na po, hali pa lang kami sa Monaco, Monaco, grabing cruise ship, dakol na turista, dakol na mga yate, dakol na mga billionaires na nag-aarabot, then they'll spend high. So kaya po kita maghanda sa pag-abot kang sa tuyang mga turista. And now, sabi nga ni Kong Joey, by end of this year, magkakaigwa na kitang mga international flight because of the international airport. So with that, anong ibig sabihin? Dakol na trabaho. No? So, parakpakan ta po sa dirita, si Kong Joey, dahil nare-realize ta ang satuyang mga pangaturugan, satuyang mga vision, na sana ang Bicol, dahil na siya permi pag-iisipon, arog kasubanggi, kasuhapon, may bisita. Ngayon, wala na kaming katulong na nakukuha. Baka kung pwede kaming makahanap ng katulong. Ang always, lagi kong sagot, alam mo, sabi ko, ma'am, o attorney, for the last 20 years, yan ang lagi kong naririnig sa Manila o pagsakay sa eroplano. Ang lungkot-lungkot naman dito sa Bicol. Unang-una lagi sasabihin nila, meron kaming katulong na mga taga-Bicol. Yan po, mag-change na yan. Ngayon pa lang, ramdam na nila na mahirap na maghanap ng katulong kasi ang mga bagong breed natin, kayo po, sa ating po mga kababayan, sa ating mga estudyante, let's aim high. More productive, more economic, more development, para mas marami tayong magandang buhay. Katulad po ng housing projects, ginagawa na natin yan sa Taisan, together with Mayor Ismael. That's almost 40,000 houses. Almost 6,000 pesos lang po. Hindi kakayanin yung 3,000. Pero the government will subsidize almost 4,000. So, ang latest usapan namin sa Manila, 4,000 lang. From 4,000, magiging 6,000 na lang po ang babayaran from 10,000. So, very easy. Mababang pabahay, murang pabahay, walang makapaniwala sa ang usual bayaran ngayon buwan-buwan is around 25,000 ang usual na barayadan sa condominium. Ngunyan, ang projected ta po is around 6,000 pesos. So another good news, kasugba, pagka ulit magkakaigwa po kita sa Aleco, no? So rehabilitation, pigsiguro ta, na day malingawan digdi sa South. Dahil prioridad mi po sa Ako Bicol, ang Barangay South, dahil ang South, ang Legazpi, Southern Barangays,
ang aloy ng napabayaan, no? So we'll make sure na ang kuryente digdi sa South, sa Barangay Umapon, Barangay Bangkerohan, Taisan, Maslog, Estansa, hanggang Manito, magiging makusog ang kuryente. So magkakaigwa po digdi sa Diring Substation para ang sa Bulog na South, dahil po ng brownout. So, again, sa Aleco, finalo up tayo yesterday ang funding dahil day pa nabababa dahil medyo may mga kakulangan sa liquidation on the last 3 years ang Aleco. So, ang sabi sa kuya kang NEA, baka ma-release na ninda ang cash for Aleco para dire-diretso na po ang pag-rehabilitate kang Aleco. Magkakaigwang substation sa Daraga, sa Ligaw, yan batch sa 2024 project. Digdig ko niyan pong 2025, Bangkerohan, Tabaco, Ligaw, Pulangi, Kamalig, Ginubatan, ayan, Bakakay. So Santo Domingo, nainot na po dahil since 2007, dahil pa po ako congressman, I've been lobbying for putting up a substation in Ligaw and transmission line. Finally, na-energized na po Santo Domingo. Dati, every 6 p.m., brownout na po sa Cagraray. So, Kasubanggi, inapot ko, sir, wala na pong brownout sa Cagraray. So, ipasayman po yan digdi sa Umapon sa South. Dahil po kita maghadit. And dahil rin po kita maniwala na sagsasabing ipapakaray niya na po. Anyway, yaw na po ang pondo. Bidded na po yan. It's a matter of implementation. So pakiulay ta sa Aleco, paspasan ang trabaho. In the next, by next year, almost, I'm sure, wala na po kitang brownout and fully rehabilitated na po ang Aleco. So, ang next satuyang problem is yung hospital. Ongoing na po yan. Ang BRHMC or dating BRTTH, iyan po, we're targeting around 2,000 beds. As of now, 800 beds pa lang ang approved. Pero, ongoing na ang construction kang Women's Hospital, matatapos by end of the year. Ang satuyang Legacy Hospital na 10-story o 15-story, hopefully tapos before 2028 sa 2027. And Specialty Hospital. So kung nailing nindo, gabos po yan, ongoing. Hopefully, tuloy-tuloy ang satuyang mga multi-year allocation. So with that, dakula po ang satuyang aasahan, magiging game changer po ang gabos na ongoing projects na-realize na ang airport, ang terminal cruise ship, ang rehabilitation kang Aleco, dahil na po kita magtitios. Ang satuya na lang na po problema na happy problem kamong mga estudyante, get ready for the big ones. Hello. And dating po dakulang bagay. Kasi by the time na makagraduate ka ng high school and college, tapos na po ang satuyang dakul na trabaho, doktor, nurses, retirees, tourism, multi-jobs ang satuyang mahihiling digdi sa Albay. And actually, kukulangon ang satuyang mga trabaho, dakul na foreigner pang maabot, more or less, para sa mga investment. Dahil ang satuyang turismo, multi-international hotels, I'm sure maabot naman. Again, thank you very much and pasensya na tabi sa tuya pagka-late. Thank you. Thank you Alright. so much. Dahil sa imo. Thank you. Ayan po, tabi. Angel, okay na kita.
Ako po, i-share na muna dito sa programa. Abangan po, taod-taod lang. Ang kapalibutan, tatamanan ta with DNR friendship natin. Diyan po sa ano yan, sa Regional Office number 5. Thank you po, bye-bye. Aramon Yato.